Kan iyo antaro ambo dengan Ita. Iyo. Barupo den di ambo, Haji Badalia banasakah kato babisau santilan. Iyo. Lakek sapatah baibaraik, dari nasakah untuak ambo. Iyo. Nan takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo takambang, lingkuang dibungka, disumpik dek jalo. Iyo. Rupo lah takuruang pulo ambo di siko Mitang. Arti bana, suatu kato yang ka manjawab duo rundiang mamulangan. Iyo. Di ambo tibo liak Mitang. Mitang. Bawa baakia bamulai basudah. Iyo. Tempo dewa tadi, Mitang datang barundiang kabake ambo. Iyo. Alah buah barundiang tantang siriah. Iyo. Barupo dek Mitang, kadatang siriah dari pangka, kaya. Iyo. Barupo dek Mitang, kok manih dalam baluang, pahik dalam badudua. Iyo. Ma istirahat lo bamintak. Nan pangka mananti. Mangko istirahat dimintak, andak mancari bulek sakulek picak nan salayang. Iyo. Barupo dek Mitang, dilayangkan pandang nan jauah, ditukiakan pandang nan ampia, tatukiakan pandang kabake ambo. Iyo. Bari kini Mitang, lah dapek lo bulek sakulek picak nan salayang. Bulek aia ka pambuluah, bulek kato mupakaik. Iyo. Suatu kato ka manjawab duo rundiang ka mamulangan. Iyo. Pulanglah dek Mitang, rundiang pangka tu, masak siriah sakali. Nan baa nan kami di siko ko, duduak sagandiang sambia makan, lah samo dalam Mitang. Sampai kato, sampai siriah dimasak. Ya. Kato dikembalian. Ya. Ah, santiang bilik kurang cukuik. Sampai Mitang. Alah. Barupo dek Mitang. Giwa jigoe Mitang ya. Sampai kanyuik takambang jatuah. Sentiang dak dibilai, kurang dak tukuak, kan bitu bunyi tadi. Iyo. Barupo dek ambo Mitang. Ko tangguak gadang diagiah babingkai Mitang. Iyo. Umpang samato ka disisik, Iyo. cabiak laweh ka dipupua. Iyo. Ko tatangguak di udang Mitang, samo galak kito Mitang. Ko tatangguak di gansang, samo kito kereng Mitang. Pulanglah dek Mitang, kandak pangka tu, itu samo dalam Mitang. Om. Yo. Tembak nan balamaik, kaduo pandang nan batujuan. Yo. Nambah tu kadang kan antaro Om samo Mitang. Yo. Barupo nan di ambo. Yo. Dari banasakah kato babisau basantilan. Alah santilan kato nan tasirek dalam ranah, lampia baibuah tantu talaju, ujan dalam koyok aia. Yo. Kakak ikuti andan Dewi, mamak dek Sutan Pangayu. Nan takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo takambang, talingkuang lah dibungka, tasumpik nan dek jalo. Barupo batang, dalam lamo pulo nan takuruang ati bana, lamo pulo nan mamulang parundiang Mitang ko, apo di dalam apo, Mak? Baitu, Mak, Pat. Iyo. Mandanga parundiangan si Pat tadi, yo lah sanang dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro, cupak tatagak nan baisi, janjang takanak nan banaiak, di lingkuang adaik di pusako, sajak dahulu sampai kini. Baa dek si Pat, ndak ambo imbak bana, apo e tah? Iyo. Arati e, lah tibo lo giliran e si Pat gitu. Iyo. Untuak ka mamasakan siriah. Iyo. Ka bagiah satu kato ka manjawab, kaduo gayuang ka mansambuik, katigo ka mamasakan siriah. Kan itu. Iyo. Di ambo, Pat ah, asa lai siriah ka bamasakan. Sumbarang tampek ambo tarimo. Oh. Hanya langsung. Langsung saja. Oh, tantang siriah ka dimasak ko, Mak, Mak. Ya. Oh, ini dia kan batanai. Dia nak nampak mudiak batanai, dia nak nampak tunggang di baco. Mudiak batamangau. Ndak nampak dabu nampak sumua. Ko dabu aja nan ka tadanga, pasti kau liek nyo, ko nan kami bandang. Baluang apat? Baluang tu. Iyo, bacaliak. Aduh, bacaliak. Kapalo carano tu. Iyo, kapalo carano. Mano kapalo carano? Tu. Si Baim. Si Baim kapalo carano. Ayo, rancak, anu, usah. Lah mamasan siriah ambo, Pak. Alun lai. Alun lai. Tanang, Om. Capek, Om. Pagi, Bu. Ya. Sungguah Om surang nan imbau, sikek jo silang nan bapangka, karakuak nan bajunjuang. Ya. Silang nan bapangka, niniak nan mamak, tujuan suaro, nan suaro, tamasuak jo kapalo, ateh nan babapo. Tantang siriah nan ka dimasak tu. Ya. Ado nan duo, ado nan tigo. Ya. Kalau kito nan tigo nan ka kito sabuik, nan partamo masak di batang. Alah dinamokan masak di batang, warano kuniang manggarisiak, tampuak layua daun kusuik. Ya. Kok diulek ndak tamakan, disamui ndak tajalani. Manyampang gagang jatuah ka tanah, ka jadi siriah masak, siriah nan masak bana saka. Ya. Cuman tumbuah sapanjang adaik tantu duo nan juo masak siriah ko. Ya. Partamo masak di parundiangan, kaduo masak dimakan. Partamo masak dimakan, kaduo masak di parundiangan. Namuan masak dimakan dinamokan samaso daun masih bagatah, samaso tampuak masih bagatah, samaso daun alun bamiak. Bilo dikijok pinang mudo, lalu dirayu gambia jo sada, diarak dalam carano. Masak dimakan dinamokan. Masak di parundiangan, alun takilek lah takalam, sangko bulan 30, alun diresiak lah dimakan punyo sada dalam tubuah. Sabuik mangko manjadi, saukua mangko sasuai, sasuai kito timbang baliak. Kok tamasak salah ciek di antaro nan tigo duo tu mah, ka baa ko mah, nan di kami. Baitu, Pat. Yo. Tagamang sipaik nan ka jatuah namo e. Dek karano masak siriah ko duo macam. Ba, duo macam e, nan partamo masak dimakan. Yo. Dicabiak siriah, dilepuang sada, digatok gambia. Yo. Dikunyah-kunyah. Yo. Paik e tingga di gapuangan, Yo. manih e tingga di bibia, cahayo mandulang ka udaro. Yo. Masak dimakan dinamoan. Yo. Bagalanggang mato urang banyak, basuluah matoari, bagalanggang mato urang banyak. Masak dimakan dinamoan. Yo. Nan kaduo masak jo rundiangan. Indak masak umpamo masak, kan bantuak tu tadi tu, nah, Pat? Yo. Kok tatampuah salah satu. Ah, kok tabuek salah satu. Iyo. Di ambo, Pat, asa siriah bamasakan, dima tibo e batarimo suko. Gitu, Am. Yo. Tanyato siriah ko indak masak bandera putiah, tanyato masak di parundiangan, Am. Alhamdulillah.